Хәлыбзиақәа, аефир аҿы есымчыбжьа шәазыԥшу адырраҭара «Аспорт адунеи». Абнараҿы ирыԥшааит џьита азыҳәан адунеи ичемпионхаз ибаҩқәа. Иара аӡәзаҵәык иоуп ари аспорт хкаҿы актәи аҭыԥ аанызкылахьоу. Ари лафуп, аха ушьҭа ҳаиасуеит ажәабжьқәа рышҟа. Адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара амш аҽны астудентцәа рыбжьара Аҟәа имҩаԥган атлетика лас азы аиԥхныҩлара. Амшын аԥшаҳәаҿы еиԥхныҩларц еизеит аспортсменцәа ҿар рацәа. Аицлабра еиҿнакааит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы ахеилак. Иазгәаҭатәуп астудентцәа рыбжьара аиԥш зеиԥшу атлетикатә еицлабра сынтәа раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥыргаз. Аицлабра иалахәын атлетика лас аҟны алҵшәа бзиақәа аазырԥшхьоу астудентцәа ркомандақәа фба. Ақәыԥшцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет акоманда, ахԥатәи атлетика лас асекциа ааӡамҭацәа. Аӡӷабцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ргеит атлетика лас асекциа ааӡамҭацәа. Аҩбатәи аҭыԥ ранашьахеит асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҵаҩцәа. Аиԥхныҩлараҿы алҵшәа бзиа аадырԥшит Даур Хиба, Арсо Агрба, Карен Дахаиан. Один за волю к победе! Еиҿкааз аицлабра аспортсменцәа рзы гәахәара дуун, урҭ гәыӷуеит анаҩс араҟа иацлақәо аицлабрақәа рыҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа. Первый раз проводили соревнования студенческие по студенческому спорту в эстафете, выступили все команды, очень хорошо все выступили, было очень весело, мы пробежали, вот. Следующие соревнования, надеюсь, будут лучше. Аиԥхныҩларатә еицлабра аҟны аԥхьахә згаз зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи, анаҩс астуденттә спорт аҿиара иацҵахоит. Ааигәа, Ессентуки имҩаԥысит атаеквондо азы иаарту атурнир. Урыстәыла Аладатәи афедералтә округ иаҵанакуа ақалақьқәа рҟынтәи 400-ҩык аспортсменцәа злахәыз аицлабра аԥсуаа алахәдамхеит. Атурнир алҵшәақәа рыла хаҭалатәи аиԥылараҟны Гагратәи атаеквондо асекциа ааӡамҭацәа Рамин Шармаҭааи Ҭемыр Ԥкьыни актәи аҭыԥ ааныркылеит. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Иснаҭ Инарбеи Едик Арзуманиани. Что, поломали? Ну, походу, ребро поломано. Да не, не. Урҭ рзыҟаҵаҩ Уҭар Гогәуа излаҳаиҳәаз ала, иааӡамҭацәа ҳазну амзазы Пиатигорск имҩаԥысраны иҟоу аицлабра иалахәхоит. Ақәҿиарақәа ртәы еилкаауп, аха иҟоуп аԥсуа спортсменцәа ирықәымҿиазгьы. Киокусинкаи азыҳәан Англиа имҩаԥысыз адунеи ачемпионат иалахәхраны иҟаз аԥсуаа мап рцәыркит. Уи аиҿкааҩцәа изыхҟьаз ҳәа ирҳәо дазааҭгылоит азыҟаҵаҩ Витали Ҷаҭанаа. Мы были приглашены 2 месяца назад на первенство четвёртое мировое, чемпионат мира, который проходил в Кроули, городе Великобритании. К этому турниру готовились мы и до приглашения, мы знали о нём, готовились 3 месяца, очень серьёзно готовились. Ну вот, мы должны были числа 3-го вылететь. Уже бронированы билеты были, всё, но наши документы месяц консульство рассматривало в Великобритании. Ну и получили за день до нашего вылета отказ, ну, обоснование, ну, непонятно для нас. Мы, в принципе, на все вопросы ответили, там как бы то, что мы на кармане будем иметь в Великобритании деньги, банковское доказательство, что действительно, то есть, когда не хотят пустить, то мы узнавали, они придумывают всё время какие-то нюансы как-то. Но нас в Англии ждали, параметры флага англичане просили, мы отправили параметры флага, созванивались, там всё готово было к приёму нас, команда была подготовлена отлично, и как в одежде под символикой флага, в спортивной. Всё, но, к сожалению, так получилось, мы не смогли там быть. Но вот имею список, даже держу. Вот. Абхазские спортсмены были внесены в список выступающих, да? Конечно, да. Этот список на руках у нас уже месяц. Мы знаем состав, то есть мы уложились, там было время до определённого подать заявки. Мы уложились, вот у Цвижба Леон до 70 килограмм, здесь до 40 бойцов у него, Будба Леона, значит, среди юниоров до 68, там 14 бойцов. Каждого мы по интернету находили, по ютубу смотрели бои индивидуально, каждому подготовились. Но, к сожалению, так получилось, что выезд не состоялся. Апрель 4 инаркны 7-нӡа Калининград ақалақь имҩаԥысит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи аицлабра. Уи изкын Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Андреи Шумилин. 11 ҳәынҭқарра злахәыз аицлабра икапан иаҵанакуаз рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Аԥснытәи аиқәԥаҩ Хына Дунаа. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа ҳанрылацәажәо, иаҳдыруазароуп ҳреспубликатә спортшкол аҭоурыхи уи ааӡамҭацәеи. Аибашьра ашьҭахь маҷк уи аусура еиҵахазҭгьы, иахьа еиуеиԥшым аспорт хкқәа арҿиара иаҿуп. Ари аспорт ҵараиурҭа иааӡахьоу иреиуоуп аспорт азҟазацәа, СССР-и адунеи рчемпионцәа. Урҭ ирышьҭанеиуа аҿар заԥхьаҟа аԥеиԥш зыԥшу роуп уҳәаратәы иҟоуп. Ҳреспубликатә спортшкол аҭоурыхи аџьабааи дууп, 1980-тәи ашықәсқәа инадыркноуп ари аспортшкол аусура ианалага. Уи аартра зыбзоуроу Иури Усҭабашиӡе директорсгьы дыҟан. Ажәакала, араҟа аҿиара рымоуп аспорт хкқәа зегьы: анапылампыл, аԥкьаҭымпыл, амҵәышәымпыл, ақәԥара, ашьапылампыл. Ирацәоуп ара иааӡахьоу аспортсменцәа. Ҳреспубликаҿы анапылампыл асра амасса аҿиара иуеит иҳаҩсыз ашықәсқәа 50-тәи 60-тәи ашықәсқәа рзы. Аԥышәа ду змаз анапылампыл азыҟаҵаҩ Радко Божков иааӡамҭацәа рацәоуп. Урҭ рҟынтәи иҟоуп изныкымкәан Аԥсны анапылампыл асразы аԥхьахә згахьази иачемпионхахьаз СССР аспорт азҟазацәа: Людмила Иванькова, Нина Ачба, Людмила Ҳаразиа уҳәа аӡәырҩы аспортсменцәа. 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа рзы анапылампыл асразы аҳәсацәа рыбжьара азыҟаҵаҩыс дыҟан Николаи Матиаш. Иара иааӡамҭацәа СССР ачемпионат аҟны аԥхьахә ҭыԥ иаԥсахахьан, Аԥсны иачемпионхахьан. Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа анапылампыл аҿиара бзиа аман. Аԥснытәи аспортсменцәа аҳәаанырцә ирдыруа иҟалахьан. Анапылампыл асразы акыр шықәса ахацәа рыбжьара азыҟаҵаҩыс дыҟан Роберт Делиниан, уи СССР зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа дыҟан. Иааӡамҭацәа иреиҳау аҩаӡарақәа аазырԥшхьоу иреиуоуп Владимир Дорохови Станислав Лугаилеи. Ус иҟан Олимпикатә ачемпионцәа ҩыџьа Аҟәа аспортшкол иааӡахьан. Лугаила Станислав ҳәа дыҟан. 1964 рзы Олимпиатә чемпионхеит. Дорохов Владимир ҳәа дыҟан. Уи 1980 шықәса рзы Олимпиатә чемпионхеит. Европеи адунеи акубокқәа, напылампыл асра иҟаз аицлабрақәа, иҟаз адунеи аҿы зегьы аҳамҭақәа игахьан. Аспорт азҟаза Леонид Аргәын уи анапылампыл асразы Урыстәыла еизго акомандаҿ дыхәмаруан, аспартакиадақәа, еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны аџьазтәи арӡынатәи амедалқәа ианаршьахьан. Ари аспорт ҵараиурҭа иааӡаз Аԥсны СССР-и аспорт азҟазацәа иҿырԥшыга дууп иахьатәи ҳаспортсменцәа хәыҷқәа рзы. Аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, азыҟаҵаҩцәа еивагылан аиҭашьақәыргылара иалагоит. Ақырҭцәагьы аныҟаз усҟан ус иҟан, абри еицлабрақәа, Аԥсны еицлабрақәа ҟаҳҵон. Нас сборная командақәа ҟаҳҵон, Қырҭтәылатәи еицлабрақәа ҟаҳҵон, спартакиада ыҟан, СССР аспартакиада ыҟан, убра есқьынгьы абри ааӡамҭақәа ахәыҷқәа абри иҟаз убри иалахәын зегьы. Иахьа араҟа рҽазыҟарҵоит 600-ҩык аспортсменцәа, урҭ рахьынтә анапылампыл асра иалоуп 150-ҩык аспортсменцәа. Дара зегьы х-гәыԥкны еихшоуп, ахәыҷтәы, ақәыԥштә, аиҳабыратә. Иҳәатәуп иахьа иџьабаа шдуу Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз русзуҩ Олег Лакрба. 1968 шықәса инадыркны Гәдоуҭа азыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Усҟанӡа иазыҟаиҵон аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи ркомандақәа. Иара иааӡамҭа цәаантә ашколтә спартакиадақәа ирчемпионхахьан, иара убасгьы еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны Аԥсны аԥхьахә хада иаԥсахахьан. Даара ирацәаны Аԥсны аҷкәынцәа рылагьы, аҭыԥҳацәа рылагьы аиааирақәа рацәаны иаагахьан. Қырҭтәылагьы ҳариааихьан. Нас СССР ҳцеит, Қырҭтәыла ҳанариааи. Свердловск иҟан аицлабра СССР аҭыԥҳацәа рганаҿы ахԥатәи аҭыԥ аагеит. Аҭыԥҳацәа ахьеицлабуаз Даутиа Лариса ҳәа дыҟоуп, Тепловодска ҳәа дыҟан, Гәдоуҭатәқәа ичемпионхар. Аибашьра акыр иаԥсахит аспорттә ԥсҭазаара, иахьа Олег иазыҟаиҵоит Аҟәатәи еизгоу аҳәса ркоманда. Сара сгәы иаанагоит, ибзианы анапылапылсо ахәмарра салагар, ҳаԥхьаҟа еиҳау ачемпионатқәа рҿы схы аласырхәып. Анапылампыласразы Аԥсны имаҷым имҩаԥырго атрадициатә турнирқәа. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рҽаладырхәоит Гәдоуҭа, Гагра, Аҷандара, Очамчыра, Тҟәарчал, Аҟәа ркомандақәа. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу атурнирқәа рыҟноуп аспортсменцәа ахьрызҳауа. Хәышықәсоуп Аԥсны Аиааира амш иазкны есышықәса атурнир мҩаԥыргоижьҭеи. Ари атурнир иалахәхоит Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә акомандақәа. Август 14 аҽны Аҷандара ақыҭан имҩаԥыргоит иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа ргәалашәара иазку анапылампылтә турнир. Сынтәа 16 шықәса ҵуеит ари арыцхә аҽны ақыҭаҟны аицлабрақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Вася, мощь ус ҟамҵан, абра ҳасушьҭи вообще. Иара убасгьы Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш иазкны Ҷлоу ақыҭан имҩаԥыргоит аицлабрақәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан иҭахаз Александр Наӡаӡе лыхьӡ иадҳәаланы, 1971 шықәса инадыркны Гәдоуҭа ақалақь имҩаԥыргоит жәларбжьаратәи атурнир. Аҽазыҟаҵарҭатә залқәа реиҭашьақәыргыларақәа рашьҭахь ари атурнир ахь ааԥхьара рырҭоит Урыстәылатәи акомандақәагьы. Атурнир ыҟан Владикавказ, убра актәи аҭыԥ аагеит, 2010 шықәса рзы. Даара иӷәӷәан атурнир. Россиа аицлабра ыҟан, иреиӷьӡоу акомандақәа, 35 команда еизганы, Урыстәыла иреиҳаӡоу абзиақәа ахьыҟоу акомандақәа Анапа иҟан, убра ҳцеит Аҟәа. Аҟәа ҳахьцаз, 35 команда ахьыҟаз, 13-тәи аҭыԥ аагеит. Имаҷӡам, ҩ-хәмаррак ҳрыҵахеит, ԥшьба ҳариааит. 1994 шықәса инаркны ари аспортшкол ааӡамҭацәа анапылампыласразы ахацәа рыбжьара аантә Аԥсны иачемпионхахьеит. Хәынтә иранаршьахьеит Аԥсны ахраҿа. Анапылампыласразы ахацәа рыбжьара иахьа азыҟаҵаҩыс дыҟоуп ари аспортшкол ааӡаҩ Тимур Гәыниа. Иара испортсменцәа имаҷым аспартакиадақәеи аицлабрақәеи рыҟны иааныркылахьоу аԥхьахә ҭыԥқәа. Анапылампыл егьырҭ аспорт хкқәа иреиԥшым, ирҽҳарԥшуазар, анапылампыласраҟны аспортсменцәа рԥсихологиа хазуп, реиҩызара акызароуп, еицхәыцуазароуп. Анапылампыласҩцәа хәыҷқәа гәыӷуеит раԥхьаҟа зыҟаҵара бзиа ироу ала ачемпионатқәа ирылахәхарц. Чтобы достичь высоких целей, как бы, мы слушаемся каждый указы тренера и достижаем всяких высот. Унапы ӷәӷәазароуп, уара ибзианы иудыруазароуп, нас аҽазыҟаҵара бзианы, насгьы унапы аныӷәӷәо ампыл еиҳа ихараны иԥыруеит, насгьы иҭанаршәуеит, ачкы ҳәа зышьҭоу иҭанаршәуеит. Иахьа иалкаау анапылампыласҩцәа иреиуоуп Нала Лазба, Асиаҭ Шьаҟрыл, Викториа Ольховик, Камила Бганба. Дарбан спортсмензаалак инапы злаку аспорт хкы аҟны иаԥхьаҟа иреиҳау аҩаӡарақәа роуп дыззыԥшыша. Астудиаҿы уаха дсасны даҳҭоуп ихьанҭоу атлетикаҿы адунеи арекордсмен Руслан Ҭаркьыл. Бзиала шәаабеит. Ҳаицәажәара убас еиԥш ихацыркыр сҭахуп, ҳдырраҭараҿы иазааҭгыланы, ҩымчыбжьҟа раԥхьа ихьанҭоу атлетика Аԥсны аҿиара аӡӷабцәа рганахьала. Аӡӷабцәа уи аҽазыҟаҵара рзын ихьанҭоуп ҳәа, ирзеицәоуп ҳәа ишәыԥхьаӡома, уи еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырҵит азыҳәан ауп иахьагьы ара ааԥхьара шшәаҳҭаз. Атлетика хьанҭа, атлетика ласы, мамзаргьы аӡӷабцәа аҳәса аиқәԥара иалагеит уажәы, абокс аҿгьы иҟоуп. Ари ирзеицәоу, ирзеиӷьу, уи аԥсуаа иаҳзыӡбӡом, уи адунеи зегьы ирӡбӡо усуп. Иарбан усзаалакгьы имцхәны иҟауҵаз изуцәам егьаӡам. Аӡымц хәажәыргьы узеицәахоит. Ари еиԥш иҟоу аныҟарҵа, ари ус шьоукы рхы иааҭашәаны иҟарымҵаӡеит. Егьыс ари аԥсуаа ҳҿы иара зыцәырҵи аԥсуа ԥҳәызба илтәума, илтәу ҳәа уҵаауазар, иара аԥсуаа иаҳтәу ҳәа иарбан еицлаброу иҟоу иудыруа? Аҽықәтәарагьы, алаба ақәыршьқьра, аԥсуа хәмаррақәа рацәаны иҳамоуп. Аха аҳәса иртәу ҳәа иҳамоу иудыруеи? Ахаҳәрашәараҿы, амахәҿалшараҿы. Амахәҿалшарагьы уи, аҳәсеи ахацәеи реилыргара аԥсуаа ҳазшаз ҳнапы ианимҵаӡеит. Абри аицлабраҿгьы усоуп изаауа. Уи изицәоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Иахьа ахшара анеираҿы инарго аӡӷабцәа, арҭ ахәшәтәыҩцәа аԥара ргоит азы ирҟьаны ирӷрырхуеит рҳәеит. Мамоу! Амч рымаӡам, рылшара ыҟаӡам. Хшара злоу хәыҷык лҽеиларӷәӷәаны егьины хшара длоуроуп акәымзаргьы, уи амч, акофе ижәны ауаҩԥсы хшара диоуӡом. Аӡәы атлетика хьынтә даҿызароуп, аӡәы атлетика лас даҿызароуп, аӡәы ачаи ихихуазароуп, аӡәы дныҟәозароуп. Ауаҩԥсы зыԥсы ҭоу ак ҟаиҵозароуп. Аригьы уажә иҿыцны ицәырҵыз аԥсуаа ҳзыҳәа сара ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, нас иара ҳаԥсуа ӡӷабцәа ирнаалоит. Ирнаалоит ҳәа Абаҩҷыда рылазаргьы ҟалап. Абаҩҷыда рыла, абаҩҷыда рылоуп. Уажә абра иалагаз дара ахәыҷқәа имаҷуп иҟоу, аӡӷабцәа иҟоу. Са сахьрыхәаԥшуа, са излаазбо ала, хара ицаратәы убыс иҟоуп аӡӷабцәа. Хаҭала шәара шәышҟа ҳаисозар, Дәрыԥшь ақыҭа иалҵыз, адунеи арекорд шьақәзыргылахьоу, раԥхьаӡа акәны шәара ари аҽазыҟаҵара шәанбалага, насгьы агәыбылра анбашәга? Ну, сара ари атлетика хьанҭаҿы сааиаанӡа атлетика лассы саҿын, хәыҷык снаиааихьан, уаагьы аҭыԥ бзиақәа згахьан, егьи нас зны абокс ахь сцеит, нас аиқәԥарахь сцеит, нас абри исгәаԥхан салаган, сзыҟазҵозгьы сигәаԥхеит. Абри иманшәалахар ҟалап иҳәан, нас ҳаналаган, Ус инықәырԥшшәа ишәҳәоит, аха ирҵауланы ҳазааҭгылозар, хаҭала иаҳҳәозар, нас адунеи арекорд ашьақәыргылара мариаӡам, шаҟа кьыло шьҭышәхи, убри шәазааҭгылар сҭахуп. Ну, адунеи арекорд ашьақәыргылара акәӡам, уажәы ҿырԥшыгак узаазгоит, уажәы ахәыҷқәа ампыл имысуа иахьхәлаанӡа ампыл иасуеит, уажәы абри Аԥсны аргыларақәа иҟарҵо цәгьала исгәаԥхоит сара. Уи ахәыҷы изы ибзиоуп. Иара иҟарҵо ииашамкәа ҳара убра инеины аус азуа ииашамкәа иҟаҳҵо ыҟоуп. Аҷкәынцәа рыда даҽаӡәы ампыл дасыр ҟамлаӡеи, аӡӷабцәа адунеи ачемпионат ыҟоуп. Иара аӡӷабцәагьы иҩыр, иԥар, ихәмарыр, иасыр, аҽырбара иаҳа хәыҷык наҟ иаҳа инагошәа сгәы иабоит. Уажәы ахәыҷы арекорд мира ҟаиҵоугьы, Аԥсны арекорд ҟаиҵо, иара изыҳәа зегь дроуп, игәеисра, ус иҟоуп, уаагьы ашәара иамоу, араагьы ашәара иамоу, аха ианузҳалакгьы иаҳа ицәгьахоуп, ус унҟәыӷӷалакгьы даҽакала уазнеиуеит. Ахәыҷы даныхәыҷу, иурбоит, асны икуеит, дзырааԥсо ус узидгылаӡом. Ахәыҷы егьа дыхәмаргьы дыцәеит, дааԥшит, ихашҭит. Егьи ара нас, Шәабжьгарақәа рацәоуп, шәа шәаԥысҟоит, аха егьыс хаҭала шәара шәеихьӡарақәа шәрыцәхьаҵуеит, избан сыздыруам, аха илацаланы иаҳҳәозар, иарбан еицлаброу шәара абри адунеи арекорд аншьақәшәыргыла, убри шәгәалашәозар, убри аҭагылазаашьа шәаҳзалҵуеит. Абас, абас иҟан абри атлетика хьанҭаҿы. Уажәы иаҟәырхит. Усҟан убас иҟан, иахьӡын имаҷу адунеи ачемпионат ҳәа, ԥсышәала иуҳәозар. Урысшәала малый чемпионат мира ҳәа убас иахьӡын. Уи зызкыз уи акәын, нас, ачемпионцәа рацәаны иҟан, аха ирыҵагыло ралхра, раарԥшра убри акәын изкыз. Убри малый чемпионат мира ҳәа урысшәала исҳәо, убри знык акәым, ҩынтә акәым убра салашәт. Нас абри адунеи СССР еизга акоманда иҟаз 10-ҟа шықәса салан. Ус исыхәҭоуп ҳәа акәӡамызт, аха са акы саҿқәан егьин, сыргәаԥхозу сыздыруам, аха аицлабрақәа анааз исыԥхьон. Убарҭ аицлабрақәа рҿы сахьықәгылоз зны ус иманшәаланы иҟалеит, уи Болгариа акәын иахьыҟаз, Сливен ҳәа ақалақь ыҟоуп. Убра 40-ҟа аҳәынҭқар еизаны иҟан, абри СССР аныҟаз, СССР зегьы ирацлабон. Уажә хәыҷык ари аспорт ԥсырҽхеит, СССР ыҟаӡам, егьырҭ ирываҟәуан, Америка адара ишырҭаху, адунеи зегьы ирацлабон. Убра сахьыҟаз, нас иҟалеит, шьҭа. Атлетика хьанҭа акәаҵамаҵақәа рацәаны иамоуп, уа аԥхьаӡара рацәаны иудыруазоуп. Нас узыҟазҵо хәыҷык аԥхьаӡара дыԥсаҽзар, Егьа уӷәӷәазаргьы уаҵамхар ҟалаӡом. Убра амаанқәа ыҟоуп, аӡәы длахәоит, аӡәы дҩахоит, анс ҟаиҵоит, ас ҟаиҵоит, уи ари аамҭа кьаҿла иаҳзымҳәар ҟалап, уи ҭоурых хазуп. Изхысҳәаауа, убра са санықәгылоз, жим ҳәа иҟазгьы саиааит, рывок ҳәа иҟазгьы саиааит, толчок ҳәа иҟазгьы саиааит, иеицҵангьы сриааит. Абас иҟалеит. Уажә хаҭала нас шәара, сымҩашьозар, уажә Албаниа имҩаԥысуеит Европа ачемпионат ихьанҭоу атлетика азыҳәан. Нас шәахәаԥшуазар акәхап, шәацклаԥшуазар акәхап. Еиҳараӡак аԥеиԥш змоу ҳәа иарбан командоу иалышәкаауа? Аҳәара цәгьоуп. Аҳәара зыцәгьоу иоуп, уажәы аҳәынҭқаррақәа ухымгәыӷӡо, иара ибзианы иркит, ари аӡӷабцәа аҽазыҟаҵара иалагеижьҭеи, ақәгылара иалагеижьҭеи еицҵаны иҟарҵоит, иара шьымҭан аӡӷабцәа ықәгылозар, шьҭахь ахацәа ықәгылар. Даара аҳәара цәгьоуп, изцәгьоу убри ауп. Албаниа уи машәыршәа уа иҟамлаӡеит. Уигьы ибзианы ахаҿсахьақәа аадырԥшуа иалагеит рҽазыҟазҵо, иара Европа хабалагьы аҭырқәцәа ибзианы ирымоуп, аурысқәагьы уажәшьҭа аӡӷабцәа рхаҿсахьақәа бзианы иаадырԥшуа. Абра ихьанҭын, иднеин, инахагылан, иаашьҭихын, дааит, ус иауӡом. Ани ихьшәашәаӡаны ишьҭоуп, иара уара шәеицәажәозароуп. Уи абокс аҿы дусыр угәаауеит, уисыр ҟалоит. Ақәԥараҿы укаижьыр, цәқәак уцәигар, нас уиргәаауеит, даҽак ҟауҵар аҭаху. Ари уамацәажәар, иузыӡырӡом. Амашәыр унапы хнажәар ҟалоит, иуқәҳар ҟалоит. Ани ацәажәашьа иузырҵо, иуирҵалакгьы, нас иаргьы агәаԥхара унаҭоит. Нас иара убра убас иҟоуп, абри атлетика хьанҭа ҳәа иҟоу. Уажәы алекциа саԥхьашәа ҟалоит, аха убриаҟара уаҩԥсы амч инаҭоит. Нас, ну, дархагоума ҳәа убранӡа днанагоит. Нас абри уанныҟәогьы, абри адгьыл сықәгыланы сызцәа аҳауаҿ абас шьапқәа хыганы сҭратәа абас амч унаҭоит. Нас иара абри атлетика хьанҭа ахьыҟам, егьыс аспортқәа изакәызаалак даҽа спортк ҟалашьа амаӡам. Ампыл иасуама, ахокеи хәмаруама, атлетика ласуама, иара ашахматистгьы атлетика хьанҭа иҽазыҟаимҵар, амч имамзар дызтәаӡом, амч имамзар дызхәыцӡом, имч маҷзар даҽакала дҟалоит. Ари урысшәала уҳәозар, неограниченные возможности даёт в силе. Еилкаауп. Абас. Шәара хаҭала ихаӡ ацәажәашьа жәдыруама? Убри исдырҵеит, исхамышҭзар макьана издыруам. Еилкаауп, иҭабуп даараӡа, даҽакы заҵәык, алаф бзианы ишышәҳәо ҳдыруеит, аспорт алаф иадҳәаланы ижәдыруа алафқәа ыҟоуп. Акы иадымхаргьы, ҳателехәаԥшцәа рзыҳәан иаҳҭахуп. Сара аспортқәа, аспорт зегьы, уара, шәқәыртәы, абри удырраҭарақәа рҿгьы иҟоуҵо исгәаԥхоит, са сахәаԥшуа. Ажакьеи ду дыҟан, Насибов ҳәа. Сара ииашаны исзымҳәар ҟалоит иҟаиҵаз даҿыз, аха абри ԥшьынтә ҽык дақәтәан, Европаҿы актәи аҭыԥ икит, Анелин ахьӡын. Абри данцоз аталисман ҳәа аӡәы ихарԥ иԥсахӡом. Еицлабра далгаанӡа амшьҭа бзиоуп ҳәа, даҽаӡәы зцәа зтәым аԥҳәыс даниԥылалакгьы, уаҩы дизиааиӡом, ус ихы иҭеигалахьеит, ус дхәыцуан, зымшьҭа бзиоу дысԥылт ҳәа, даҽаӡәы иашьҭахьҟа дгьежьны акы ихашҭыр, игаӡом, егьиума, абас иҟоуп. Абригьы убас еиԥш иҟоу иман, акәты ҭыртәаны, акәты ҭыртәаны абас иман. Абри аҽырҩра ианалагалакгьы, иалагаанӡа мчыбжьык зыбжьоу амни акәты иаҵәада уаҳагьы ифаӡомызт акәтаӷь. Хәыҷыкгьы икапангьы уа сукапанқәа ыҟазароуп, егьироуп, аҽҟазацәа рҿы. Абри аицлабрахь ицоит, ҳәаҿы дыркит, ашәҟәы ацӡам, ветеран справка ашәҟәы ацӡам ҳәа дыркит. Акәты. Акәты иацӡам ҳәа дыркит. Атәыла шәҟәы амаӡам. Иамаӡам. Иамаӡам, нас, акәты уаҳҭаӡом рҳәеит. Акәты сышәымҭар сцаӡом, иҳәеит. Уара шԥамцо, аҽқәа узԥшны игылоуп, адунеи зегь узԥшуп. Мамоу, иҳәеит. Дхынҳәит. Ада, атәыла бгеит, усҟан конный спорт аиҳабыс даман Будионни. Будионни иҿынӡа инеит. Иҟалеи рҳәан, иҟалеи, акәты аурымшьҭит аҳәааҿы, акәты аурышьҭыртә иаҭахи рҳәан, иаҭаху ақьаад ҟаҵатәуп, излачымзим. Қьаад ҟаҵаны ирҭт. Иман дцеит, ҽыррагь даиааит, актәи аҭыԥ икит. Иҭабуп даараӡа. Абас ирлахҿыхны адырраҭараҿы аицәажәара ҳаркәшоит. Абзиараз. Маи 1 азыҳәан араҟа, Кәтол ақыҭа ԥшӡа агәаны, аҽыбӷаҟазаратә еицлабра мҩаԥысраны иҟоуп. Уажә ара зҽазыҟазҵо Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә команда рыҩаӡара ахьынӡаҟоу еилаҳкаап. Ахәылбыҽха, ашҭа иаақәлаз Кәтолтәи аҽыбӷаҟазацәа рыҽқәа рыҵахәмаруан, ишнацҟьара илахҿыхын. Адәоуми даргьы ирҭаху аӷәра руҭондаз. Аҽцәа аҽазыҟаҵараз аизара иаҿын. Ашҭа ааигәа-сигәа инхо ауаа аҽыбӷаҟазара иазҿлымҳау, насҭха игыланы аҽазыҟаҵарақәа ианбарлаго ҳәа иԥшын. Арахь зегь раԥхьа сааҭқәак шагыз инеиз, данқәыԥшыз иҽыжәлоз, аҽқәа бзиа избо, аҿар рымҩақәҵара зылшо Ардон Гәланӡиа иоуп. Аиҳабацәа ара ҳаман, Баграт Тапаӷәуа, Угьиан, Сарпион, Уапа Коӷониа ҳәа дҳаман, Ҭарбеи Арлан, Кәынта Кәабахиа, абарҭ роуп аԥхьа хыкны са схаан изы иҟаз. Убри ашьҭахь аҷкәынцәа Сериожа ҳәа Касланӡиа, Сериожа Касланӡиа иҩыза аҽыбӷаҟаза ҳаԥсы маҷын. Инапхыцқәа ԥшьынтә-хәынтә иԥсаххьан. Уажәтәи аҽыццышәқәа рҩыза дақәтәаӡамызт, иҳамаӡамызт усҟаны, аԥсуа ҽқәа рҟны дрылагәан дыркуан, иқьышә иҭасуан, инапы иасуан, убыс нас дрыцәшәомызт, зегьы иара ицәшәон, убра дыхәмарит. Ҵыԥх ареспублика иачемпионхаз Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә команда уажәы рҿаԥхьа ус хаданы ишьҭоу рқыҭаҿы имҩаԥысраны иҟоу аицлабра ауп. Аицлабра ҳҳәеит ҳәа, зегь раԥхьа иргыланы уи ныҳәоуп, аха арԥшӡаразы, ахарҭәааразы, хымԥада, иҟалоит аҽырҩра. Амала аицлабра иалахәхоит ҳәа макьана зыӡбахә ыҟоу Очамчыра араион Кәтол, Џьгьарда, Тамшь ақыҭақәа роуп. Иҟалап урҭ даҽа акы-ҩба рыцлар. Шәара шәгәы ишԥаанаго, абри Кәтол ақыҭа иамоу аҽыбӷаҟазаратә традициа аҳаракыра зламоу, ирымоу абҩа ҷыда акәу, мамзаргьы аҽқәа рааӡара акәу, шәгәы ишԥаанаго? Аҽқәагьы аҽы умааӡакәан узалахәмарӡом. Аҽы уааӡароуп, аҽы ааӡамкәаны, аҽы агәаҳәа уман уаазароуп, убриоуп уаргьы угәы ҭызго. Убри ала ҳааиуеит. Агьи абра аҽырҩырҭа иубо, макьана иара Ҷандараа ртәы еиԥш егьи имазеины иманшәалан иҟам, аха ус аҽқәа акәыршан абра 200-300 машьына мацара иқәзыԥсаз абарҭ ҳаҷкәынцәа роуп, аԥхын зықәԥсаз аҽқәа ҩба ҳзыҟамҵеит. Уажәшьҭа аҽыбӷаҟазацәа рылшара ҳалацәажәап. Раԥхьа иргыланы рыҽқәа боуп, анапы рыгым. Урҭ рыԥшәмацәа аҵәеигәыдҵеи аҽылампыли рҿы рмахәҿа иақәгәыӷратәы иҟоуп. Ҵыԥх иҟан Лыхны ашҭаҿын Аншба Золотински Ҷыф-иԥа ихьӡала. Сынтәа иҟаҳҵоит Кәтол абыргцәа, аиҳабацәа иҳацәцахьоу аҽырҩра, аҽыбӷаҟазара бзиа избоз, иахьа иахьаанымхаз. Убарҭ рнаҩс иуасҳәарц исҭаху, абра аибашьра Аԥсны ашьаарҵәыра ианылагылаз, агәаҟра ианылагылаз аҷкәынцәа, аҽыбӷаҟазаҩцәа имаҷымкәаны Кәтолаа аҷкәынцәа, аҽыбӷаҟазацәа аибашьра рхы ақәырҵеит. Бесик ҳәа даан Уасиа, Тимур ҳәа даан Џьалаӷаниа, Бесик ҳәа даан Акьырта, Бжьаниа ҷкәын дыҟан. Убыс еиԥш аибашьра ианалага аҷкәынцәа абџьар аанырымкыларада ԥсыхәа амамкәа ианыҟала аибашьра рхы ақәырҵеит. Хымԥада, ақыҭаҿы аидгылара ыҟоуп, уи ада асалаҭ шәақәа зыҟало. Кәтолаа ражәа иалоуп, ҩ-командак ықәҳаргыларатә ҳаҟоуп ҳәа. Уи аҟны илагала маҷым ақыҭа ахаҭарнак Беслан Аԥҳазаа. Иара ихатә ҽыҩқәа Урыстәылеи Аԥсни иҭакуп, аицлабра иаздырхиоит. Иҟоуп араҟагьы иазыҟарҵо аҽыҩқәа. Уажә ари ижәбо аҽы Беслан Аԥҳазаа иҽы Алкаманоуп. Иара убас зылшарақәа рыла ақыҭа ацхыраара азҭо маҷым, ақыҭа аҽыбӷаҟазаратә традициа аиқәырхаразы. Маи 1 азы аныҳәа иаҳҵарц абра ҳгәы иҭоу машәыр акәымкәа анацәа иааиҵааит. Ҵыԥх абра машәыр ҟалеит, егьи, аха ус аҽыҩра ахьоу амашәыргьы ацуп, аха лыԥсаатә ҟамлакәан, агәабзиара рымаз зегьы, агәамч, агәабзиара шәыманы аныҳәақәа шәрыдныҳәалаз, аԥсуара ныҟәгароуп абри аҽырҩрагь захьӡу аҽыбӷаҟазарагьы. Кәтол ақыҭа ахангьы абри иаман аҽырҩра, аҽыбӷаҟазара. Иахьагьы убри камыжьӡакәан аиҳабацәа иаҳдырбаз убыс иҳаман ҳааиуеит. Ацхыраара дуӡӡа ҟарҵоит Кәтол аҷкәынцәа. Ари ацхыраара умамкәан, аԥара хәыҷык укымкәан, ус аҽқәа 20, 25 ҽы аахәаны аҽныҟәгара мариаӡам, аҽықәтәарагьы мариаӡам, уи аиҿкаара аҭахуп, уи аныҟәара аҭахуп, ацныҟәара, аҽык аныҟәгара хәыҷык аџьабаа рацәаны иацуп. Аиҳабы ишиҳәаз еиԥш, Бесик Аԥхазоу даара ацхыраара, иашьагьы иаргьы ацхыраара дуӡӡа ҳарҭахьеит. Аҷкәынцәа еидгыло рацәаҩуп, убри ауп ҵыԥхгьы аиааира заҳгаз, ҳаԥхьагь ҳгәы иҭоуп, ус ибзианы ҳақәгыларц азыҳәан. Ари спортуп, есышықәса ҳзымиааиргьы, қыҭақәа ҳхы рыҵаҳмыр ҳаҭахуп, аиааира ҳԥеиԥшзаап, машәыр анцәа иҟамҵан, иҭабуп идуӡӡан. Араҟа иазыҟарҵо аҽқәа рҟынтәи иҟоуп раԥхьаӡа акәны аҵәеигәыдҵа аҟны иԥыршәоз аҽы. Ахы цәгьоуп, аха акыр иҽыццышәуп. Аҽыбӷаҟазацәа ракәзар, ихәыҷы аахыс иҽыжәуп. Зегь иреиҳабу 42 шықәса ихыҵуеит. Еиҳараҩык Аԥсны аспорт азҟазара иакандидатуп. Первый класс санцаз, первый раз сыҩит, Градус ҳәа аҽы сыман. Убри аахижьҭеи сҽыжәуп, шьҭа исаҟауп ԥхьаӡа уара. Уи уахьҽыжәыз ара Кәтолума, нас даҽа қыҭак аҿы акәу? Кәтол, нас Очамчыра клуб аҟны сборный сыхәмаруан, егьиуан, ну, Аԥсны. Аԥсны сахыҵны џьаргьы сықәымгылаӡац. Егьирахьы сара зегь реиҳа ахәмарҩы еиԥш исҭаху ақыҭақәа рацәахар. Уара хаҭала аҵәа акәу, ампыл акәу иаҳа бзиа иубо иахәмаруа? Ампыл. Ампыл ауп иаҳарак. Убахәмаруа ахьчараҿы акәу, ажәылараҿы акәу, уҽиалуршо? Зехьынџьара ҳауп. Еилых ҳамаӡам. Уара шаҟа шықәса хыҵуеи, насгьы иахьӡугьы убри аҽы аӡбахә хәыҷык иҳауҳәар ҳҭахуп. Иашк ахьӡуп, иахыҵуеит, 10 шықәса ирҭоуп. Ухала иуааӡазу? Са схатәуп, асхәеит. Сааӡоит сақәтәан сыхәмарц азы. Акоманда азыҟаиҵо зықәра маҷу, аха ҽуаргәыблра ду змоу, аҽыбӷаҟазара аԥҟарақәа здыруа, Кәышка ҳәа изышьҭоу Џьон Тапаӷәуа. Уи аҽылампыл ианасуа ампыл рылеиҵоит. Аҵәеигәыдҵаҿ аҽы аҵәы ианҭагьежьуа абираҟ ҟаԥшь иҟьоит, уцҟьа ҳәагьы нациҵоит. Ҳаԥсуа ҽқәа рылагьы хәмараат, ақыҭақәа кылсаат, х-командак иабоухәо, х-командак аӡәы актәи игоит, аӡәы аҩбатәи, аӡәы ахԥатәи игоит, ари егьыхәарҭаӡам иара. Акомандақәа быжьба-ааба команда ҟалароуп. Ҳара ҳраион 22 қыҭа ахьыҟоу, иҟалеи бжь-командак ҟалар, ф-командак. Ианрааз иҽыжәыз аиҳабацәа рабжьгарақәагь улымҳа иҭасуан. Аҿар рыгхақәа рыҵазҳәо дреиуоу Быда ҳәа изышьҭоу Валентин Тапаӷәуа. Аҷкәынцәа рԥеиԥш шәышԥахәаԥшуа? Аҷкәынцәа рԥеиԥш шахәаԥшуа убыс ауп. Аҷкәынцәа ацхыраара рҭахуп. Ари аҽыбӷаҟазара уи хәыҷык ихьанҭоу спортуп. Ари уара ампыл аашьҭыхны, аӡәы иуманы, уҩнала ухәмаруа еиԥш иҟаӡам. Ара аҽы уааӡароуп зны, нас уаҩҵас иубжьароуп, иара иақәтәоугьы иҵароуп, аҽгьы ианарҵароуп. Абас ауп ари ишыҟоу. Ахәыҷқәа иҳамоу зегьы бзиоуп. Ари Аԥсны зегьы ахьынӡанаӡааӡо, уара ԥыхьа Очамчыра араион еилыр ҳаман асовет ҳәынҭқарра анааз. Уа иҳаҟәыҵит, уа икаҳажьит. Уажәы Мықә ашҭаҿ ҳаизоит, уа Мықә иҽыжәло уаҩ дыҟам, сеидру иаҟәыҵит ақыҭақәа. Уара уазхәыц, ԥыхьа ҳара ҳхаан, ҳара ҳхаан закәи, сара уи 100 шықәса схыҵуама, саргьы 70 шықәса схыҵуеит. Убысҟан 20, 25 шықәса анаҳхыҵуазы, ну, ааба, жәба, 10 командак анеизоз аан ақыҭақәа, 10 қыҭак анцәырҵуаз. Уажә ицәырҵуеит хқыҭак. Ианеиҳаха ԥшьқыҭак цәырҵуеит. Урҭгьы уиаҟара иӷәӷәам уара. Арҭ уажә са стәқәа сырҽхәо џьумшьандо, арҭ егьа иӷәӷәаны инеиргьы, арахь уцхәмаруагьы аӡә дыҟазароуп ҳәа, уара ухала мацара ухәмарыргьы, уигьы уиаҟара интерес аҵоуп. Кәтол агәаартыла иазыԥшуп аиааираны иҟоу аҽыбӷаҟазаратә еицлабратә ныҳәа, аха анаҩсан мҩаԥысран иҟоу ареспублика аԥхьахә агароуп ҭакыс ирымоу. Ахраҿа хада Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә ҭоурых аҿы иаанхарц азы даҽа ҩынтә иаиааитәуп. Абасала, ҳдырраҭара хыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.